это не круто. Давайте начнем. Не. Основная суть Игры престолов – это власть. Мен Артурга Игра престолов турында, сериал турында өйләнем. И ул шуны кызыксынып, телефоннан карай башланы. Ул Кызыкканманы, белән просто тегене нисек килеп сыкты. Телефонның өстендә уведомление сыкты. Мына ошо каналда шундый видео бар ди. уже нитә баштаган булды теге. Случайно гына. Ул уже отмазываться итә, күрәгезме? Теге кызыксынманым, дип уже әлеме уйлап тапты, уведомление дигән була. Уведомление сыкты, просто бер каналга подписан на искусство харизмы. Күрә, мына искусство харизмы подписан, шунда белә торып подписаться иткән, анда Игра престолов була Я икән. онда, мин белмәдем, онда вообще другие вещи рассматривают, всякие политиктарның нейдәрен, поведенияларын всякие. Потому что мизинстен холко именно теге политиктар хамак ул теге хитрый бур теге и на свою выгоду итә. Наверное, поэтому оннан не куйгандар. Онда төрдө всякие ерсыларды иногда рассматривают, по полочкам раскладывают уларның нейдәрен, холыктарын. Вот. Ул караны во все тяжкие яратып. О, во все тяжкие вообще прям. Бля. Бля. Прям. Жаль, что шул сериал бітті. Хотя ул дөрес бітіргә тиешне, это артыграк теге сезоннарга худа баштаган. Вот, һеҙҙең теге ни һымаҡ түгел инде. Игра престолов Был. бөтмәҫ бер ҡасанда. Был һуңғы сезон 7-нче. Һуңғы хәҙер ҡарарыҡ. Юк, эсайта бул һуңғы буласаҡ. Чөнки әгәр дә шундай һәйбәт сериалда худа башлагаң уже теге да итеп, атан уже бармактан уже имеп сыгарып уже сериалды эшләп и насар тамамлап куялар. Насар впечатление торып каласаң шуга. Бер теге офигенно төшерә башлаган икән. И шундай теге ноталар туктап калыр кирәк, чтобы кешеләр уже вспоминали. Итләһендәр шул нейде. Нейде, белмим, башкорт. Ошо теге ни тийләр. Паразит һүҙҙәрен алыр кәрәк һөйләгән вакытта. Ато бик камасаулайдар. Һөйләшкәндә ҡамасауламай ул, нигә ҡамасаулай? Кешенең уй фекер йөрөтөү һәләттәрен әҙәйтә. Шулай. Паразит һүҙҙәр. Кеше уже ҡаңғырып теген әйтеп, һүҙ эҙләмәй башында. Еще тулҡынланып киткән саҡта бит инде теге тулҡынланаң, тегене ана тип тораһың. Мына мин доска алдында ана шайтып тора. Тақта алдында мәктәптә шайтып торганым булды. Миңә теге сығар аңлат диләр, мин ана шул теге был теге ятламаганмын, теге формула нәмәләрнең исемдәрен белмәйем. Һәм теге истән беләм ул, мин истән беләм, үҙем аңлайым. Мына кешеләргә шуны аңлата алмайым. Шундай да хәлдә булды. Атактан уктос теге уйлайһың, белмәйһең дип бит инде. Несправедливо, мин беләм ул. Дигән, Ленар, мине няшмяшты. Әле генә паразит һүҙҙәр нейҙәр тураһында һөйләп бардың да. Әле үҙе няшмяш дип ҡуйҙы. Нәмә әйтергә белмәй. Теге ул мин яман ҡаңғырып йөрөгәйнем, ул няшмяш дигән һүҙ менән аҙаҡ тегеһе быныһы тигән һүҙҙәр менән тоже ҡаңғырдым аҙаҡ ҡына. Изаланым. Һәр бер һүҙ аша шул. Тегеһе быныһы фәлән төкән тип. Барганда төкөгән. Барганда төкөгән. Һөт һауған төлкөнән. Үлгән ти көлкөнән. Эй, һин минең гөлгөнәм. Ишемәрҙән берем бергенәм. Так, иши нимәләргә була? Минең башҡорт телгенәм. Ул шулай рэпер. Рифматик бара. Төнөн күгенәм. Ағиделдә һуйнам. Нишләйң? Ағиделдә һуйнам. Я ишбердә. Ағиделдә һуйнам. Просто ағиделдә һыу төшәм тиһәм, рифма насар килеп сыға. Я, һин давай һыурынна х қой бит. Х. Һуйнам. Шайм. Еще үҙгәрт. Эй, олай уже килеп сыҡма. Мында Мансардары. мин Артур мында бөрйәндә йөрөп сыҡты, белеп сыҡты. Кешеләр уны күрделәр, таныйҙар. Ике кеше таныны, яҡ, ике кеше түгел. Анау ике малай таныны, шул ағайың Булат таныны, тегендә Хазинала 2-3 кеше таныганы бар. Именно из фанатов, не из фанатов, а из
Любители И слушатели, да, мои. и слушатели. Шул, булды, битте. Хәзер еще безгә Артурга күрәтергә калды Инсибеккәне һәм башкорт илен күрһә, онда Башкорт теле тыйып аталамыш. башкорт иле дип атала. Унда шул тиклем матур, мына бүрәндекләр Ул авылдың исеме шулай. юк, шул тирәннең исеме шулай теге. А. Прям теге нык матур анда. А! Ленар Кутлубаев. Кем ул?